Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon iktha. Karbi Anglong arlo ta four lane mate krongphli atovar vanlo pura Karbi Anglong arat atum abangke penang aning karong pensi dolo. Lapen bangso atovar kaselam ta mentusi ketang pameji ma lapen ketang serakji aphan pura thangnat ta kepasiksakdun avelo. Ahok bonta jasemet bangso atovar kaselam pon along komatne atum ke alongle phelang abiri bithung lapen kacho-e kachosong athengpi thengphang anparta kaprek kaprek ke-ongdung lapen ador kedo ason setame kenahokdun atum dolo. Bonta lahaihui kanahokdun atum setame akejoi pen panahok he anam longji mate compensation atangka longji pura KAAC ahin pen rat aphan chechak ponlo. Ron, kachor cheha, komantu pen lone, kuruk pen kedo rong barim, ape arong, lapen Umtili arat atum rong barim lo komantu pen nesi ladak kedo kacho-e kachosong lahai kiti miti mata son dun-et lo, lasi nelitum ning duklo, labangke lasi nelitum aphan asapso vet setame, samsam ba compensation nangpipon asonte nelitum ning samponji pusi neli pini laso along pen nelitum choningri ponlo. Jasemet lason thakthaksi Hamren rongsopi along non keklembom NN Construction pen four lane atovar kehutbom along penang an arat atum longle kanahokdun, biri bithung karchetang ahormu kanahokdun dolo. Bonta pini arni anta compensation atangka alam abangke ingsamrapri ajok rongthom arat atum pen pherangke amei ingni ponsi pherangke amei along pen KAAC kachari atum prapjin pen compensation atangka nangpiserak nangji pura kehang padotang. Selam aphuthak lo, lasi penang an nelitum la tovar akung akung kedo atum longle phelang kedun, kanahokdun lapen kheti miti kaloksondun. Laso kalokson aphuthak lasi neli ahin pen kachiningridunji ke council kejakpon akehoi atum CEM sir pen danglok angton, Karbi Anglong team atum aphan an CEM, MLA atum aphan an sitame neli kachiningridun kangtung nelitum pen kachiningridunji ke lapu helo. La longle phelang kedam ko-an lone, nelitum kedamtang patta long nangji aphan sitame nelitum ko-an lone kesung pensi kachobor-i pensi lahai patta sitame nelitum chobonai dun rep do. Adon tin ta sitame non apor abangke laso apatta abangke amoilo avedet asonsi mandet. Laso piloma neli kedam ke laso amoilo avedet mandet abangke non longle phelang kedun laso along abangke nelitum aphan compensation nangpiponpedet labangke nelitum ning duklo. Lasi nelitum pini laso pen kachiningridunji, pini pen kachiningridun abangke compensation abang nelitum aphan nangpiponvek nangji. Si neli ahin pen council sir aphan sitame nelitum chiningri. Tangte nanglining kethedun doma, la rongthom arat atum compensation atangka prapjin pen longji pura mate hala solar project along ason alamsi pado saira pini arni anta rat aphan kangsam rapji ma ajat sita apor le chongthan dun nang. Hamren pen Chandra Singh Rongphang, KATV News. Karbi Anglong Presbytery Church Synod angkang kedo Diphu Pastorate Ingjir Marli Amei ahin pen chepatirpi ponsi pini pen Presbyterian Rongchingri Mondoli along ingdeng 17 Ingjir Marli Ameipi pangcheng ponpo. Bangso ameipi mesen pen kepachun ponji aphan pura Rongchingri Mondoli arat atum ahin pen methang amondoli along dode sangse pensi keklem kedam chepaduk pon rintilo. Bangso Ingjir Marli Ameipi along Diphu Pastorate arlo kedo Ingjir Marli amen kadokave mondoli kep atum chetongdunpo. Lapen pini kechengsi arni anerlo porphai 11 apor pen meipi Hira Rongpipi chari ponsi Pastorate Ingjir Marli Committee ingni ponpo. Bangso ahut chunbangpi Serdihun Tissopi, rap chunbangpi Lalchan Himi kacherap chetodun ahut kenangsot aputhak chingvai ponpo. Puthot Thangthang niphai 8 arni adap porphai 8 pen arni kangsam porphai 4 an abangke kevangji aningkan ahut kopi koson pensi keklem kedam ponji ma bangso aputhak krungchingsai padopondet pen aphi arni kangsam porphai 6 pen puthot kero karcho asai kepaman pon ahut Sangpi C Lalchanhimi kachepahemphi pon amei along Sangpi Anna Tissopi ahin pen Bible kaporhi lapen Arnam kardom pon along longri Pastor Reverend Lallan Moya ahin pensi Arnam alam than ponpo. Bangso meipi asek pastorate angkang kedo-an arat atum setame nangdunra Arnam ahirjume nangkipidun lapen nangkacherap chetodunvekji aphansi Rongchingri amondoli asar Rolibel Phangcho pen choningri pon. Aphrangsi achoro alam palelo media korte do-an aphan setame. Pini nelitum labangso media pen Diphu Pastorate Presbytery angkang mondoli tin, mondoli 11 aphan setame ladak Tirikam Rongchingri amondoli pen isi akenangsot aphan kapachinidun lapuson helo je pini pen Pastorate Ingjir Marli ameipi Rongchingri amondoli along kapemanji pu aphan la kadokave pini pen pangcheng ponpo. Lapusi mondoli 11 Ingjir Marli ameipi ahut la mondoli 11 Ingjir Marli delegate pen chenglok Pastorate OB keja atum do-an aphan setame kachiningridun lake mesen pen nangkachetongdunpetji aphansi nelitum dak Rongchingri amondoli pen kachiningri padoponlo. Lasi la nithom abaha nelitum paman ponpo, tarik pini tarik 7 pen mo tarik 9 ansi nelitum labangso Diphu Pastorate Ingjir Marli ameipi nelitum paman ponpo. Lapusi kadokave aphan setame ning arong lapen ning kangsam pen nangkachetongdunpetji aphansi nelitum Tirikam ahin pen chiningridunlo. News report, KTV News. Jasemet non malom Karbi Anglong arlo kachingthur amo kevan lake Krongpli atovar kaselam lapen Assam Mala 2.0 atovar kevan lahaihui ta isi kachingthur amo kevanlo pusi rat pen hokponlo. Ahok bonta tovar kaselam pon along komatne atum ke longle phelang thengpi thengphang arong langteng biri bithung kanahokdun atum setame penang an arat atum dolo. Bonta lahaihui kanahokdun alar ke tangka pipon lapo pusi KAAC ahin pen tame rat aphan lamchak. Lason thakthak alamchak Assam Mala 2.0 atovar keponpet pen Nopaghat arat atum setame penang ason ason ahormu nahokdunsi kanahokdun alar tangka pidetpo pura KAAC pen kedamtang apor ahut lamthe chechak ponlo. Ahok bonta atovar kaselam ke arjiding pik aphi anta pini arni anta hala biri bithung kanahokdun arat atum ke tangka kelongle rek ajok kedamtang Thangthang niphai 5 Nopaghat, Ponching, Doidak arat kedo-an chingrumsi prapjin pen compensation atangka nangpiserak nangji pura sodak pen CEM aphan kehang padopon. Ilitum apor le chonghongdun sinang, Nopaghat, Doidak, Punching arat atum keder kedar ta compensation atangka longjima mate charsamserjima lake aporsi kethan ponpo. News report, KTV News. Lokhimon anim lata Karbi akhei atum isi kekroi anim lo. Lasonsi methang anim methang akuru aphan kekroi lapen ning kachethe pen ajok kaike asengkanvang ta Lokhimon anim kekroi arat kedo-an abangke Thangthang niphai 5 arni lote Lokhimon kekroi arat kedo-an chingrumsi methang methang adovan along choche junje pen kurusar Lokhon Ingti aphan chardom chardi ponsi bor kan hirjume chohang pon rintipo. Lasonsi prekjam prekjam ahavar along Lokhimon karcho amei kedeng pon ason thakthaksi Socheng Dhenta Langsomepi Chandra Killing arong along sitame ingdeng 67 Niti apharman Lokhimon karcho ketalon amei mesen pen peman pon. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.